Ana. Hello. Meic guayna ta tuang channel khou thuan riu de. Welcome back to my channel. Kumna ta kamei tuang ganv khou, atuang community post khou, mukbang video sw ni sw nang tu tuang ganv tei, mukbang video sw o, twmei tuang mpeyna percentage kai the. Kumna sw rey liangmei tuang mukbang the, kum tina, nangniw ning khou tang bam ni nuh e. Ganv hei ti tuak tu thuayna special mei si. Kuak zanc piece kanei, kha ganv nai the, kadui nai the, mi hei ni pias, garlics, and long chili ni, zaman khou e ram lou tho. Okay, without any delay, let's get started. Khou ro ho. Let's begin. Ke, ke, ke. Wow. This one. Nam ni tin lo ro. Hai. Gam machiang. Hei na, biluai. Wai, nung na ni hui. Wow, wow. Tua rang na, tua rang na. Oh. Kha zauc khou. Ai tua ha. Wow. Ua tha bang. Tei bi bam lou ni e. Bam. Na hau ka. Mi ram dong bang na hau za me ka, na ham za de. Mei na zangkang pui tam. Peace. Niw Zeliangrong tuang tatu hei a, ha. Rui mara lou hak ma ni, boil smai si si from ha, pai na tu ai. Karau. Nung kua bang lou ne, nung kua tin, nung kua tin lou ne. Yam hau e. Tasty, tasty. Phone guang sian ha. Tak ha ko lo. Phone guang ni. Video khuay mo yi le. Microphone gay ni. Lou na next sw dam the. Noisy smai the. Kai lo first time ni. Na ni sw pung ni ha. Kha ganv hei ngak ni, ngak hei, banana stem ta. Ngak leng song tuang hei a. Khou tha. How ni, how tha ni. Mei ram tuang thiam na. Garlic. Ting ting. Ting ting. Beloi kadui tina lou se. Oh. Kan dui, kadui, kadui nang no. Sorry. Kan dui nang no. Thank you. Guay tuang mi tuang mam tham ha. Pai na, tu ha, ke ha na. Watha. Wow. Super. Ai sw ka tuang ram hei. Thank you guys. Thank you so much for watching my video. Tuang video tu rui rui lou ni the. Zauc bam sa pai dai nu ku the. Ha, zam ni.